Okay, I will turn on interpretation. Well, good evening, everyone, and thank you for being with us tonight. My name is Mallory Roybal. I'm the East District Parks Planner for Denver Parks and Recreation. I just wanted to acknowledge the council office and the presence of the Councilwoman Amanda Sawyer this evening. Thank you for joining us. We appreciate you being involved in this project, as well as ongoing participation from the neighborhood groups, including East Colfax Community Collective and the East Colfax Neighborhood Association. So thank you for your involvement and all of you in the neighborhood participating in all of these surveys that we've been having in these meetings. So thank you. This evening, we're going to present to you kind of some of the feedback that we've received so far, the process, and the next steps related to this improvements project. I would also like to encourage the use of the chat feature throughout the meeting this evening. So if you have any questions, we will have a question and answer portion of this meeting, but if you have any questions along the way, please utilize the chat throughout. So with that, I'm going to go ahead and hand it over to Amanda to start the presentation. Great. Thank you, Mallory. Well, welcome to the second public meeting, like Mallory said, for the Verbena Park improvements. This evening, what we are going to be covering the following. We'll have a brief introduction, overview of the project, as well as a summary of the community outreach, talk a little bit about design and play, and also go into more detail into the playground and sports equipment, and then how we are going to move towards a preferred plan. And as Mallory said, we will have a question and answer period at the end, as well as next steps. We will have several live polls throughout the presentation as well. Our team includes myself, Amanda Castelli from Logan Simpson, as well as Steve Sigler, who's a landscape architect, Kevin Small as well. And we also have our Denver team, including Stephanie, Mallory, and also like to thank our interpreters tonight, Manuel and Lon, and Laura, sorry, from Denver as well. I almost forgot you there. Okay. So our timeline for this project began in March 2021, where we had our first public meeting. We are now moving forward. We are here in April, May, doing our second public meeting and moving towards a preferred plan. By December of this year, we should have construction documents, drawings complete, and expect construction to begin January of 2022, and expect construction to be complete by May of 2022. So by next spring, the project should be complete. Okay, let's take just a brief look at the existing conditions. Some of this, for those of you who were at the first public meeting, some of this might be a little bit of a review, but to get everybody on the same page, this is Verbena Park, just an overview. We have the playground and the basketball court. We have several access points marked with the purple asterisks here. We have a soccer field and a baseball field, as well as a loop walk. So for this project, I'd like to just re-emphasize that these are improvements. This is not a master plan for the whole park. The scope that is included in this project includes the playground, the basketball court, as well as grading at the athletic fields. Our budget includes design and construction fees. For the budget, 55% is dedicated to the playground, 15% is dedicated to the basketball court, and about 30% is
allocated to miscellaneous improvements, including the drainage. So the goal of this meeting, we really want to summarize the community outreach we have heard so far and talk a little bit more about the improvements. And then also, this is a opportunity for the community to give us additional feedback before we move forward. So we are live. And like Mallory said, please use the chat for comments and provide your feedback as you see fit. This is being recorded and is available on Denver Park Project's website. And in case you are new to Zooms here, if you see the chat icon on the bottom, you can tap that and that will take you to the chat. So our team's outreach so far in this project includes a lot, the following. We have sent neighborhood flyers for both public meetings. Information boards have been placed at the park for both public meetings prior to each meeting. After the first public meeting, we had an online survey that went out. Denver also conducted some in-person surveys at the park, and as well as Denver also attended they attended a community group meeting with the East Colfax Neighborhood Association. And again, we've had these two public meetings as well. So the next slides, we just want to summarize what we heard as a team from the first public meeting. At that meeting, we presented 2 layout options. We presented some play equipment styles. We conducted some live polls and received chat feedback. This image here in the middle of the slide just represents a lot of the words and feedback that we have received over the past month or two. Play is really important, seating is really important, basketball, etc. We will get into that a little bit more. During that meeting, definitely heard that the neighborhood is interested in a full-size basketball court. There was a preference for a layout that included a basketball court. And if we go to the next slide here, we also wanted to get a good reading on what type of play equipment style the neighborhood was interested in. And about 63% of, and these are, I'm sorry, from the online survey, about 63% were interested in nature-inspired play and 21% were interested in net climbing. And again, this top graphic just reiterates the want and need for a full-size basketball court. So also during this meeting, we would like to, this is an opportunity, like we said, to provide more feedback for us. So in the next slide, what we're gonna ask is just to verify, what we heard. Are we in agreement? Is there anything to add? I'm gonna read through these. This is a summary list of what we heard. And then we are going to open it to a live poll for you to provide us some feedback. So in summary of what we've heard so far is that this plan for the Verbena Park improvement should include a full-size basketball court. The community would like to ensure diversity, inclusivity, and multi-generational play. There is interest in adding music elements and vibrant art, as well as imaginative play equipment that reflects the neighborhood's selected theme. There is also interest in updated amenities, including seating, barbecue grills, dog waste stations.
and even including fitness markers for the walkers and runners. So we are going to go ahead and do the live poll now, and you can pick the top 3 that are most important to you. And if you feel that something is not listed there, please enter it into the chat. Okay, we've only had about 6 people vote, so try and get your votes in and put things into the chat. Okay, hopefully we can get a few more in, maybe about 30 more seconds. All right, it's slowed down a lot. So if you're about to hit your option, go ahead and do it now. And I'm going to close out. All right. Okay, I'm ending the poll. All right, so it looks like we got 60% of voting for ensuring diversity, inclusivity, and multi-generational play, 60% updating amenities, seating, barbecue grills, dog waste. And then the other top contenders were the basketball court, music elements and vibrant art, and imaginative play equipment to reflect a theme. And then there were some comments as well in the comment section. So thank you. Great. I can just Thanks. jump in, and in the comment section, there were 2 votes for sort of a hybrid basketball and futsal court that may include volleyball as well. Okay. Great. Thanks. Well, thank you, everyone. That really, as we move forward, we are working within a budget, within timelines. So this feedback is very valuable in helping us make those decisions as we move forward. If we, invest more in a basketball futsal court, there are trade-offs when we are designing and planning this out. So it's really great to see what the community is really interested in investing in. So how are we going to hit all those marks? Well, let's address how we can celebrate community and diversity. And there are ways that we can do that in the design. This top image here is an example of sandblasted concrete. And sandblasted means etched concrete, or you could think of it as pressed or imprinted concrete. And we can do this to existing concrete, and we can do it to new concrete. And, we can really use this to showcase imagery and words that celebrate the neighborhood, the countries that are there, languages, etc. There's also an opportunity here with a new court to paint a mural on it. That could be partnered with a local artist, could involve, community fundraising.
something that's really going to truly reflect the neighborhood and include the neighborhood as well. And also just creating those gathering and seating areas for groups to hang out, to have a barbecue, and to really encourage community. Like this image here is an example of a gathering area, can be pretty simple. We also heard a lot of feedback about the mural walls at another park in Denver. That's again, another opportunity to incorporate that vibrant art. So right now we're going to do a live poll and just see if there are any other ideas out there on how to celebrate this neighborhood's diversity in the design of the Verbena Park improvements. You know, it doesn't have to be a big thing. Small things can really make an impact. So please, let's just take the time to enter that into the chat. As people enter their thoughts, Amanda, we have a question from Teresa. Is there a difference in longevity between a mural on the basketball court and a sandblasted concrete court? It's a good question. I mean, I would imagine imagery sandblasting is going to last longer because it's, you know, it's not seeing that active use. But, you know, if the community is interested in a mural at the basketball court, I think we will definitely make sure that we take the time to make sure that the right paints are used and et cetera. But my experience with the murals, this would be a first, but I've been seeing it a lot in communities. And I think also these walls that are at another park in Denver are, you know, can see how long that paint has been up as well to help us. Okay. Anything else in the chat, Kevin? No? Nope, not yet. Okay, well, we'll move on if somebody thinks of it. Oh, Amanda, we do have one just as that came up. Richard says he likes seat walls and the idea of having a local artist paint them. Sort of like that essential picture I'm thinking. mm-hmm. Great. And can I go ahead and actually just take a 30-second pause? We're trying to fix an interpretation issue like always. So one That's second. okay. Okay. So hold your thoughts. Lon, if you can speak now. Hello. Can you hear me? I can hear you. Okay. Okay. Okay, I think we are good. That might have fixed it. So apologies if you had trouble listening to the interpretation. Thank you, Manuel. Okay, Akuna Sakapiem Laya Makang Loop Piam Piam Pirena. Best way to celebrate diversity
is to So the ensure comment that ထဲမှာပေါ့နော် expressed ရေးထားတာ needs and ကတော့ uses of the ဒီ community. For example, barbecue pits, imaginative play, ဒီ basketball, မတူကွေးပြားမှုကို court, ဂုဏ်ပြုမှု and ဆိုလို့ရှိရင် in ဒီ community က လူတွေက designated လိုအပ်တဲ့ we can barbecue organize လုပ်တဲ့ our နေရာ activities. တွေ Yes. နောက် Okay. volleyball Agreed. ဆော့မဲ့နေရာတွေ basketball ဆော့တဲ့နေရာတွေနောက်ကျွန် Some တော်တို့ events community နဲ့ပတ်သက်ပြီး for community မှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးပါဝင်ပြီးတော့ပကြီးလေးတွေလည်း Luke ထိပ် says more opportunities to meet ဆွေးတာ neighbors so တို့ we can connect as humans. လုပ်နိုင်တယ်တဲ့ Um, နောက်တစ်ယောက်ကတော့ barbecue so လုပ်ရ to မယ့်နေ illustrate ရာ children, we have young ပိုင် boys ဒါ participate in art murals. ကြိုက်တယ်တဲ့ Come နောက် to တစ်ယောက် art ကတော့ murals of murals that are communal. And that's it for now. Great. Thank you. နောက်ဒီပကြီးဆွေး Okay. တက်တဲ့လူတွေလည်းပါတယ်သူတို့လည်းဒီ We're going to စီမံကိန်းမှာသူတို့ရဲ့ပကြီးဆွေးတဲ့အဲ့အချင်းကို that သုံးချင်တယ် that are available ပါ to ဝင် us ချင်တယ် moving forward. You know, we mentioned fitness markers for those who utilize that loop walk. I think it's about Kevin 0.45 miles is one loop. So just indicating to people, you know, how many loops would be a mile. နောက်ဒီ ကျမတို့ကလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တဲ့လူတွေ We also want to အတွက်လ provide, ည်း you know, ပါစေချင်တယ်ပေါ့နော်မိုင်းတွေ ကိုသူတို့ရဲ့ဘာသာစကားနဲ့ရေးမယ်ထိုင်ခုံလေးတွေ looking at all of that. These နောက် images ထိုင်ခုံနဲ့ are စ just ပွဲပါတဲ့ examples of နေရာလေးတွေ I think everybody knows what a picnic table looks like and benches. နောက် picnic We can ပေါ့ have နော်ပျော်ပေး events စား to ထွက်တဲ့အချိန် celebrate မှာလည်း community. ထိုင်လို့ရတဲ့ We can have the နေရာ images of နောက်ပြီးတော့ that ထိုင်ခုံ there လေးတွေ is just an example of what we could do to a seat wall that is a little bit more interesting and maybe offers a little place နောက် for ထိုင်တဲ့ families နေရာ as မှာ well. လည်း And of course, အဲ့လို စိတ်ဝင် showcasing စား bread စရာလေးတွေရှိအောင် and လုပ်မယ်နောက် barbecue relaxing ကင်တဲ့နေရာလေး of တွေ a ပါမယ် fitness marker. Again, နောက်တစ်ခုကတော့ဒီကျန်းမာရေးပိုင်းလက်စားတဲ့သူတွေအတွက်ဒီ concrete မှာပေါ့နော်မိုင်းဘလောက်ပေါင်းလမ်းလျှောက်ပြီးလဲပါသူတို့တီးလို့ရအောင်လုပ်ပေးမယ် are most important to you. The fitness markers, the seating, the barbecue ဆိုတော့ tables, ဒီနေရာမှာ are ဘယ်အရာ very အရေးကြီး interesting. ဆုံးလဲထိုင်ခုံလားမြင့်ကင်တဲ့နေရာလား The chat, အာ and I believe ဆိုတာကိုအရေးကြီးတဲ့နေရာလေးတွေပေါ့နော် And well, if youထိပ် could make me ပါ host တဲ့ again. Sorry. yeah, that's okay. This happened last time too. That's okay. ဒီပုံမှာပြတ်ထားတဲ့အရာလေးတွေပေါ့နော်ဘယ်အရာ Right. A က fitness marker မိုင်းဘလောက်လဲဆိုတာရေး Okay, ပေး you ဖို့ should see the poll. B က Great. And I think ထိုင် here you ခုံ can choose too. C က barbecue ကင်းတဲ့နေရာ3ကတခြားအခု idea လေးတွေပါတယ်ဆိုရင်ချက်မှာရေးလိုက်ပါ Okay, this one's moving a little faster. If you have a vote, I'm going to be closing it soon, about 15 seconds. Okay ရွေးပြီးဆိုလို့ရှိရင်နောက်15 စက္ကန့်မှာကျွန်တော်ပိတ်တော့မယ် Okay. Closing. ပိတ်တော့မယ် So 90% like seating. 90ရာခိုင်နှုန်းက And ထိုင် come up next. ခုံကြိုက်တယ်နောက် Fitness 60ရာ markers ခိုင် and နှုန်းက other. It looks like barbecue ကင်းတဲ့နေရာ pavilion or shade. နောက် Something fitness with shade marker က and 30ရာခိုင် because နှုန်း concrete can be hot in the summer. Sure. နောက်တခြားချက်မှာကျတော့အရိပ်လေးတွေလုပ်ပေးပါတဲ့ concrete ကတစ်ခါတလေကြာရင်summer မှာနေရာဒီမှာပူတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ Laura, the polls. ကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်မပေးလို့ရအောင်လား Great. So we're going to move on into a little bit more detail. Now, about she's the a playground bida. and the courts. Just going to ကျမတို့ read what the က Youth စား Park ကွင်း Playground နဲ့ looks ရှိ like ပြီးသား and ကစား why ကွင်း we're အကြောင်း doing ကို this. ကျမတို့ The ပြော Youth မယ် Park အခု Playground currently လက်ရှိ surfacing and sand surfing ကစားကွင်းမှာဘာတွေရှိလဲ Sand ဆိုလို့ရှိရင်တော့ is သေး not ADA accessible. သေး So if somebody ခင်းတဲ့ wanted to နေရာ put a ရှိတယ် building, ပေါ့နော် they would
now ဒီ day ခင်းတဲ့ကစားကွင်းမှာကျတော့ကလေးအများစုကမပါဝင်နိုင်ဆောလို့မရဥပမာတွန်းလေးသုံးတဲ့ကလေးကဒီနေရာမှာလာပြီးတော့ဆောလို့မရဘူးဆိုတော့ဒီကစားတဲ့အဆောက်အုံတွေကဘယ်လိုပြောမလဲဟောင်းသွားပြီနောက်ရေမြောင်းလေးလောက်ပေးဖို့လိုတယ်နောက်အခုလက်ရှိရှိနေတဲ့ basketball တွေကလည်းပုံစံကသေးနေတယ်နောက်ကတရမျက်နှာပြင်လည်းပြန်ပြင်ရမယ်အစားထိုးရမယ်ပေါ့နော်နောက်ဒီတနေရာနဲ့တနေရာလမ်းလျှောက်မဲ့နေရာလဲလူသွားလမ်းကစားကွင်းကြားမှာလည်းပြင်ရဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ကြည့်ရှုတဲ့သူထိုင်တဲ့နေရာလဲလောက်ပေးချင်တယ်ပေါ့နော် basketball ဆိုတဲ့ကစားကွင်းတွေမှာနောက်ဒီကစားကွင်းကိုနှမျိုးပုံmulti ဆိုတာကbasketball ဆိုလို့ရတဲ့နေရာဒါမှမဟုတ်တခြားဘောလုံးကန်လို့ရတဲ့နေရာအဲ့လိုမျိုးတစ်မျိုးတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့တခြားပုံစံနဲ့လည်းသုံးလို့ရအောင်ပေါ့နော်ကျမတို့လုပ်ချင်တယ်နောက်ဒီ football ဆိုမယ်ဆိုရင်လည်း9ယောက်စီပေါ့နော်ဆိုလို့ရတဲ့နေရာbasketball ကွင်းနဲ့အနေနဲ့သုံးနေဆိုရင်တော့ကွင်းအကြည့်နဲ့လောက်ပြီးအကြည့်ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်limited user conflict if you will ဆိုတော့ဒီကျမတို့ So let's just take a quick step back and this map is just an overview အခုကတော့ဒီအမြင်ပုံကတော့ဒီပန်းချံရဲ့ပုံစံပေါ့နော်ဆိုမြောက်ပိုင်းဘက်ကနေbaseball field ရှိတယ်နောက်ကလေးမှာတခြားအရာတွေလုပ်လို့ရတဲ့နေရာပေါ့နော်ဆိုတော့အခုမြောက်ဘက်မှာဒီနေရာလေးမှာပေါ့နော်လုပ်လို့ရမယ်နောက်အခုလက်ရှိတဲ့နေရာပေါ့နော်အခုကဆိုတော့အဲ့ဒီမှာလည်းအခက်အခဲတော့ရှိမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်မပိုရှင်းပြမယ်အခုလက်ရှိရှိနေတဲ့နေရာကတော့ဒီ playground နဲ့အရန်ကတ်နေတဲ့ basketball ကကွင်းကဆိုတော့ full basketball ဆိုတော့5ပေ50 94ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်first ကတော့66ပေ131ပေဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ကြည်မယ်ပို့ကြည်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါကတော့ပတ်စံပို့များကုန်မှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကတစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုကိုရွေးလို့ရတယ်အခုလက်ရှိတဲ့နေရာ basketball ကွင်းကိုတေချာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့နားလေစေချင်တယ်ပေါ့နော်အခုလက်ရှိတဲ့နေရာမှာ existing လို့ပြောတဲ့နေရာမှာဒီမိခိုးရောင်နေရာပေါ့နော်အခုလက်ရှိ basketball ကွင်းတစ်ဝက်ပေါ့ full side မဟုတ်ဘူးတစ်ဝက်ပဲfull side နဲ့လောက်မယ်ဆိုကွင်းအပြည့်နဲ့လောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိမ်မိုရောင်နဲ့လောက်တဲ့နေရာလေးဖြစ်မယ်နောက် futsal court လောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအပြာရောင်ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီနေရာမှာအဲ့လိုလောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ playground နဲ့အနီးကပ်သွားတော့မှာဖြစ်တယ်
ဆိုတော့ဒီ fossil အနေနဲ့အပြာရောင်ကွန်းအထိကြည်ကြီးလောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညာဘက်မှာရှိတဲ့နေရာမှာလည်းနေရာကကတ်တယ်ပြီးရင်တခြားသွားလာမှုပိုင်းနဲ့ကတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့မြောက်ပိုင်းမှာလောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အခုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမြောက်ပိုင်းကိုzoom ဆွဲပြီးတော့ကြည့်တာပေါ့နော် in the chat. And so Brendan's got a good comment that a hybrid court is generally kind of intermediate size between the basketball and futsal. Right. So it looks like 84 by 50, if that's just to take that into consideration. Sure, and we'll touch upon that during the live poll here. It's a good comment. So with this footprint of a futsal court, right, we could, those are the blue ဒါ line. တော့မြောက်ပိုင်းမှာပေါ့နော်မြောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တောင်နဲ့မြောက်နဲ့လည်းလှလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုလုပ်ရဆိုရင်တပင်တော့ခုတ်ရမယ်ဒါပေမဲ့တခြားနည်းနဲ့လည်းလှလို့ရတယ်ကျမတို့ full side basketball ကွင်းလောက်မယ်50 94ပေါ့နော်နောက်fossil ကွင်းအပြာရောင်နဲ့အကျေကြီးလောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်fossil ကွင်းနဲ့လည်းလှုပ်လို့ရတယ်နောက်basketball ကွင်းအနေနဲ့လည်းဒီအဝါရောင်အထင်းမှာထိမယ်ဆိုတော့လှုပ်လို့ရတယ်ပေါ့ To just get everybody's feedback, I think the first question that we would ဆိုတော့ဒီအလုံးရဲ့အထင်ကိုသိချင်တယ်ဆိုတော့အယူအဆမေးနေပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ဒီကွင်းကိုစောက်ဖို့အတွက်ဘေးဖက်မှာစောက်ရင်ကောင်းမလဲဆိုတော့အမြင်လေးကိုမေးချင်တယ်ဒီမြောက်ဖက်မှာလောက်ဖို့လားဒါမှမဟုတ်အခုလက်ရှိနေရာမှာပဲလားတဲ့ And it is if the basketball court is moved, what happens to the existing court? Would it be returned to turf? Well, we have I think in my mind, and not မခွန်းတစ်ခုမေးတာပေါ့နော်အခုလက်ရှိတဲ့နေရာမှာဥမာမြောက်ဖက်မှာအတက်ဒီကွင်းကိုစောက်မယ်ဆိုရှင်လက်ရှိတဲ့နေရာကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲတဲ့ကျမတို့အဲ့ဒီထိတော့စဉ်းစားသေးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျမတို့စဉ်းစားနိုင်တာကတော့ဒီ barbecue ကင်းတဲ့နေရာထိုင်ခုံထားတဲ့နေရာအဲ့လိုမျိုးလေးနဲ့ကျမတို့ပြန်ပြုတ်ပြင်လို့ရတယ် As we're getting some of the questions or the responses to the poll, there's another question about different sizes available to work with in square footage in the north versus current, because I think that would impact what people want to do. Sure. I think a bigger court is more possible in the north location than the existing location. ဒီမြောက်ဘက်မှာတော့ကွင်းကိုပူချအောင်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ရှိပြီးတဲ့နေရာမှာတော့ကွင်းကကြည့်ဖို့တော့ခံတယ် I think if we keep it to a court, there's potential to leave it where it is. ဒါပေမဲ့ဒီ basketball ကွင်းအပြည့်လောက်ပဲလောက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုလက်ရှိတဲ့နေရာမှာလည်းအဆင်ပြေပါတယ် With some supporting information that says losing trees hurts wildlife and reduces shade. တချို့လူတွေကတပင်ကိုမခောက်ချင်ဘူးပေါ့နော်တချို့လူတွေကဒီတပင်ကိုခောက်လိုက်လို့ရှိရင်တိရစ္ဆာန်တွေကိုလည်းထိခိုက်တယ် Keeping trees is important from Judy. And then Stephanie says, I think visibility in the north location is also limited. And if the funding is unavailable, it will be returned to turf. Okay, I am going to close the poll soon. So if you're unsure, you don't have ပိတ်တော့မယ်ကျမတို့မတေချာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘောနဘောလည်းရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုပိတ်တော့မယ်အခု5 second Okay, I'm going to end the polling.
baby And it was a really close one for a while at the end there, maybe thinking about it more, a few more people ended up voting for north. so now pet It's a close one. just gonna ya kind of come now pet I guess numbers don't look as close, but it was slow for the beginning. Yes, okay. Well, then let's just jump into the next one. so yeah now Which type then of court do you prefer? she said toya me toya ang belo myo pongsan ko lo chin le Trace or grading and size is feasible, right? So as we move forward, so ra pong ko chi me solution pathama ne ya ka ro di basketball ကွင်းအပြည့်ဆိုလို့ရှိရင်လိမ်မိုးရောင်အကွင်းလေးပဲပါမယ် now first of full side with basketball line ဆိုရင်တော့ so the question is which type of court do you prefer အပြရောင်အထိပါမယ်ပေါ့နော် grading and size is feasible so now your choices are full size basketball full side basketball အပြည့်နောက်ပြီးရင် futsal line နဲ့ပါချင်တယ်ဘယ်ဟာရေးမလဲ with futsal line so it would be basketball only or some combination basketball ကွင်းတစ်ခုကိုပဲလိုချင်တာလားဒါမှမဟုတ်ရောချင်တာလား Question of how many people are participating in the poll. It's only about 10, 11 people that are participating. I wonder if လူဘယ်နှစ်ယောက်ပါတယ်လဲလို့ပြောချင်တယ်မေးတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်လူ17ယောက်လောက်ကပဲပါကြတယ်ဒီမေခွန်းမေးဖြစ် 100. We're not taking the polls as 100% of what we do. ဆိုတရားရခိုင်နှုန်းကိုဒီ video and turn it on. Okay, so ခုကျမတို့မေးတဲ့မေခွန်းအဖြစ်တရားရခိုင်နှုန်းမူတည်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်မှာမဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လူ17ယောက်လောက်ကပဲဒါဖြေနေတာဖြစ်တယ် And I think it's maybe important to say that this is, to the best of our ability, via Zoom, sort of an open dialogue. So if you do have changes apart or new ideas after a poll comes out, feel free to just add them in the chat. It'll be recorded. So if anyone wants to get their last vote in, I'm going to go ahead and end it in a few seconds. Can I jump in on me? Okay. So I got a few left. Okay. Yeah, maybe because of the comment that just came in. Full-size basketball and full-size basketball with futsal lines came in as the top two here. Again, less people voting, perhaps if they're not basketball players or futsal players. That could be why. Right. Nope. ချူလူတွေကမပါဝင်ကြဘူးเนาะဘာဖြစ်လို့လဲဆိုသူတို့ကဒီကစားနည်းတွေမှာပါဝင်လှုပ်ရှားတဲ့သူတွေဖြစ်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် We do hear volleyball as well so we can look into including volleyball lines volleyball ကိုလည်းထိပြောကြရဲဆိုတော့လေဆိုကျမတို့ဒီ volleyball ကိုလည်းထိဖို့စဉ်းစားနိုင်တယ်ဒီကစားကွင်းကဒီကစားနည်းတနည်းပဲလောက်ကစားလို့ရတဲ့နေရာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကစားနည်းနှမျိုးသုံးမျိုးပါဝင်ပြီးတော့လောက်ဆောင်လို့ရတဲ့နေရာမျိုးနဲ့ကျမတို့လောက်တော့မှာဖြစ်တယ် yeah that's a good point Two more questions here. The first one is if there's a mural and no မြေခွန်းက court lines, it could get confusing. I suppose that's more of a statement than a question, but a concern worth noting. Sure. And then they're bouncing around on me. And then a question: what happens if there's a basketball game? ကျွန်မပြောတာကဒါဆိုရင် the basketball နဲ့တခြား ကစားကွင်းပေါ့နော်ဒီတကွင်းမှာတစ်ချိန်တည်းမှာဆော့ချင်ကြရဲဆိုဘယ်လိုလဲတဲ့ to the outfield here to this black dotted line and then maybe a good 20 feet here to the basketball court I think for the most part people that use that field or youth I'm not sure they're hitting 200 feet but if we do have people using that field we could ဒါပေနေရဖြစ်တယ်ဆိုတော့လေလူတွေကဒီပေနေရတကွင်းလုံးကိုသုံးနိုင်မယ်တခါတစ်ချိန်တည်းမှာသုံးမယ်လို့မထင်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ so 200 feet ကတော့စနေနဲ့အရွယ်လောက်လူတွေအတွက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ ပြဿနာဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီ
ကွန်းရဲ့ site နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူပြောပြတာကကျမတို့ဒီကွင်းမှာပေါ့နော်ဒီလူကလေးတွေရောလူငယ်တွေရောအဲ့လိုမျိုးကိုလည်းပါဝင်စေချင်တယ်ဆိုတော့ကလေးတွေအားလုံးဆိုလို့ရတဲ့ကလေးတွေအားလုံးပေါ့နော်ဆိုဖို့အတူတူဆိုကြဖို့ကျမတို့ရဲ့ပန်းတိုင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမိဘတွေနောက်ဒီအဖိုးအဖွားတွေကလည်းသူတို့ကလေးတွေနဲ့ပါဝင်မျိုးဆက်မျိုးစုံပေါ့နော်ပါဝင်ပြီးတော့ဒီပန်းချံကိုတုံးလို့ရအောင်လုပ်ချင်တယ်ပြင်ဂီတကရိယာတွေကိုလည်းကျမတို့ထည့်ချင်တယ်ဒီရက်ကွက်အတွင်းကဒီဝေးပြမှုလေးတွေကိုလည်းပေါ်လွင်စေချင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီကျမတို့ရဲ့ငွေကြေးကညညတလို့ပေါ့နော်ဒီကစားကွင်းရဲ့ကြီးမှန်ချက်တွေကဒါတော့တပုံချီမှာပေါ့နော် swing နောက်တယောက်သေးဆိုလို့ရတဲ့နေရာနောက်ဒီ group အုပ်စုလိုက်ဆိုလို့ရတဲ့နေရာလေးတွေဆိုတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုကိရိယာမျိုးတွေကိုထိပေးမလဲပေါ့နော်နောက်ပြီးလုံခြုံတဲ့နေရာလေးတွေဖြစ်အောင်လာလောက်ရှာဆိုတဲ့အချိန်မှာလုံခြုံအောင်လဲကျမတို့ကထိစဉ်းစားမယ်ထိတွက်မယ်ပေါ့နော်ဆိုဒီနေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်အခုလက်ရှိနေတဲ့နေရာကနေပေါ့နော်ဒီတူချီလို့လဲရမယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာတပြင်းလေးတွေလည်းရှိတယ်နောက်ရှိပြီးသားဆိုဆရာနေရာလည်းရှိတယ်နောက်ဒီ play ဒီကစားကွင်းကိုဝင်လာမဲ့နေရာဒီကိုလည်းလောက်ထားဖို့လို့ okay so ကျမတပုံလေးတွေပြမယ်ပေါ့နော်အခုကျမပြောတဲ့နေရာလေး so ကျမတို့ကဒီ ADA swing ထည့်မယ်နောက်ပြီးတော့ music တွေလည်းထည့်မယ်အတန်းတွေနောက်အဆူလိုက်ဆိုလို့ရတဲ့နေရာတွေနောက်ဒီအမျိုးမျိုးပေါ့နော်နောက်ဒီ music drum တွေလည်းဆိုလို့ရတယ်ဒီရရလေးတွေကအပြင်မှာထားလို့ရတဲ့ဆော့ဆရာနေရာလေးပေါ့နော်နောက်ဒီအဖေအမေတွေလည်းပါဝင်ပြီးတော့ဆိုလို့နေရာမျိုးလေးတွေအဖို့အဖွားတွေလည်းဆိုလို့နေရာလေးတွေနောက်တွေပြောမလဲငင်လေးနေချင်တဲ့လူတွေခဏနားချင်တဲ့လူတွေအတွက်လည်းနေရာပေးတယ် gauge the excitement, but what we really are looking for here is theming. And theming for the playground equipment is a really great way to celebrate. Now, the Kuara tomorrow, yeah, theming or not a diga you chip. Got a yeji there. What we've heard so far, is that people really like the net climbing. So the children got the jewel, the nearly one, the pony ma. Summer ringing out Timbo Bongsan, no we are laying bien Bongsan. Located near an old runway, so that theme could work really great here.
ဒီဖက်ကဒီပန်းချံကဒီrunway ပေါ့နော်လေရင်ကျတဲ့နေရာနဲ့နေရဆိုတော့လည်းလေရင်ပြန်ပုံစံလေးရတယ် the airplane idea, but maybe it's about being in the air and being in the sea. And we offerနောက် multiple လေပြ types င်းလေး on the treehouse theme. နေရာပုံစံလိုမျိုးပေါ့နော် နောက် tree house တပင်မှာtree house လိုမျိုးပုံစံလေးပေါ့နော် Getting really high up there. ညစင်လိုမျိုးစောက်ပြီးတော့လဲရတယ်ပေါ့နော် Play feature, treehouse. တစ်အိမ်တပင်ပေါ်မှာစောက်တဲ့အိမ်လိုမျိုးပေါ့နော်အပေါ်ညစင်လေးလောက်ပေးရလဲရတယ်ရေငေါက်တင်မိုးတို့ဆိုတော့ဒီပုံစံလေးတွေကိုကျမတို့ဖန်တီးလို့ရတယ် We're going to do the live poll now and just see what everybody's thinking. If there's a theme that's reallyဆိုတော့ကျမတို့ကဒီ ABCD မှာပေါ့နော်ရွေးခိုင်းမယ်ပေါ့နော်ပထမကရေငေါက်တင်ဖို့ဒုတိယကလေရင်ပြန်လိုမျိုးနောက်ဒီရေလေးသေးစင်စားမှု tree house ဒါတွေကိုရွေးရမယ် ဘယ်ဟာအကျိတ်ဆုံးဖြစ်မလဲ just as in PBA as an option on either the south or north could be doable. Okay. And we just need a few more votes. So I'll give it 15 seconds. 15 မိနစ်လောက်အချိန်ပေးအောင်မယ်နော် And this is our last live poll before the question and answer period. So. Okay. Oh, we got a few more in. I'm going to end. Looks like we have a tie. Okay. We did have a little tie. Treehouse and Air and Sea Adventure are both up there. Airplane and Other, which we don't have those ideas yet in. So if you put Other, make sure to put a chat in there as well. Theme might be less important than how the design looks. So that would be a good next step conversation. Yeah. All right, back to you. You can probably close. I'm not sure if yours is auto closing. There we go. There we go. Great. Good feedback. Another way besides the play equipment, you know, we talked about the sand and what. Not the cool. And this is it's ဘယ်လိုမျိုးပုံစံ when we do dive into the design and the play ကစားပစ္စည်းမှာဘယ်လိုမျိုးပုံစံသုံးရမလဲဆိုတာကိုလည်းကျမတို့သုံးသပ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော် ဆိုတော့ဒီကစားကွင်းဂျမ်တင်မှာပေါ့နော်ညနေပြင်မှာဘယ်လိုသုံးရမလဲတဲ့ဆိုတော့ညာဖက်အစစ်ဆုံးမှာတွေ့တယ်လို့မျိုးပေါ့နော် what you typically would see and what is most economical really is this engineered wood fiber. And that is, it is ADA accessible, so somebody can push. ဆိုတော့ဒီ ADA မတန်ဆွမ်းကလေးတွေရလဲပါလို့ရတယ်ပေါ့နော် In this image, this is poured in place. It's called poured in place, and this is a rubberized surfacing. And this is နောက်ပြီးတော့ဒီဒုတိယနေရာတော့ rubber ice လို့တော့ခေါ်တယ် and it's really easy for somebody to push. နောက် engineer wood ဒီတစ်သား6လေးတွေအကြတော့တွန်းလေးသုံးတဲ့လူတွေအတွက်အဝင်အထွက်ခက်တယ် ဆိုမျက်နှာပြင်မှာသုံးလို့ရတဲ့အရာ၃မျိုးကဒီတပုံထည့်ရပြီနော် Moving forward, how do we move forward? ရှေ့ဆက်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ကျမတို့ဘယ်လိုရှေ့ဆက်ရမလဲဆိုရင်တော့ဒီအစီအစဉ်မှာပေါ့နော်
ဒီ basketball ကွန်းရွေးအစားအပြည့်ကိုဒီ2မျိုး3မျိုးသုံးလို့ရအောင်ပြီးရင်ထိုင်ခုံကြည့်တဲ့သူတွေထိုင်ခုံထိုင်ကြည့်ရမယ့်နေရာရှေ့အောင်နောက်ပြီးတော့ကစားကွင်းမှာထားမယ့်ကိရိယာလေးတွေကိုလည်းအသစ်ပြန်လုပ်အစားထိုးတာမျိုးလုပ်မယ်နောက်ကွေးပြချမ်းသာတဲ့အသက်အရွယ်အောက်စုအားလုံးလည်းကစားလို့ရအောင်လုပ်မယ် နောက်ရက်ကွက်စုဆောင်လို့ရတဲ့နေရာထိုင်ခုံအမျိုးမျိုးတွေ barbecue ကင်းတဲ့နေရာတွေ replacing the former benches that have been taken out of the site, maybe putting in some of those distance fitness markers, dog waste stations, just little things that we can do to upgrade the park and make it more user friendly. And again, now ဒီခုံတန်းရှိတွေကိုလည်းလုပ်မယ်နောက်အကစားလှောက်ရှားလို့ရတဲ့နေရာတွေလည်းလုပ်မယ်နောက်ခွေးတရိစံတွေအမိတ်ပုံးတွေလည်းလုပ်မယ်ပြီးရင်ဆေးမြောင်းလည်းပြုတ်ပြင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါစီဝေးရဲ့အဆုံးကဒီလောက်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အားလုံးကဒီ chat မှာလည်းပါရေးကြပါရေးလို့ရတယ်မိခုမြစ်ဆရာအများကြီးလည်းရှိမှထင်တယ်ဒါမှမဟုတ်မရှိတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ဘာတွေပါတယ်လဲတဲ့ဆိုအစားနေကျွန်တော်ဖတ်ပေးမယ်မိခုလေးတွေတချို့ကတော့မီးအကြောင်းမေးတယ်ရှိပြီးသားမီးတိုင်တွေပေါ့နော်ဆိုတော့မီးတိုင်လေးတွေကိုလောက်ပေးမလားမိုးနည်းနည်းချုပ်ပြီးနောက်ပိုင်းရောစားလို့ရမလားတဲ့ကျွန်မတို့ကအခုမီးတိုင်ကိုတော့ထိတယ်မထင်ဘူးတဲ့အခုလောလောဆယ်လို့ blend I'll jump in, Amanda. So yeah, it is currently not in the scope. There is existing lighting within the park, but it's not the program for neighborhood parks is never to encourage after dark, after hours activities. So providing lighting and for that wouldn't be what Denver Parks would want to have happen. Next, the next comment. ဒီမီတိုင်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ထိမပြောတာကတော့ဒီကစားတာအဆူလိုက်သွားတာမျိုးကမူးချောက်ပြီးနောက်ပိုင်းတိတ်မလောက်ကြဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါတော့မပါလို့ဘူးထင်တယ် Want to lift up that there was a desire at an ECNA meeting for keeping a smaller sand pit, so there is still an option to play in the sand. I think that's something that we are speaking with Denver about, and the maintenance operations staff. If we are, ပြောတာပေါ့နော်ဒီစင်သေးရှိတဲ့နေရာလေးကိုတော့နည်းနည်းတော့ချန်ထားစီချင်တယ်ပေါ့နော်ကျမတို့အဲ့ဒါဆွေးနွေးနေတဲ့အကြောင်းရင်းဖြစ်တယ် Denver ဒီစီမံကိန်းမှာပါဝင်တဲ့လူတွေအားလုံးပေါ့နော်ဒီအကြောင်းကိုကျမတို့ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ် This is an Excel issue. I'm guessing that's in reference to the lighting. If you want to clarify in the chat, Meredith, go ahead. And then I'll keep moving. For the possible volleyball net, pre-COVID, volleyballလို့ရအောင် that regularly came to play. Is there any way to reach them and get their input? ဆိုတော့ဒီ COVID မတိုင်ခင်မှာပေါ့နော်volleyball အုပ်စုလိုက်လာပြီးတော့ဆောတဲ့လူတွေဖြစ်တယ်သူတို့ကိုဆက်သွယ်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ပေးရင်ကောင်းမလဲဆိုတာကိုသူတို့လည်းပါဝင်ခိုင်းလို့ရမလားမသိဘူးတဲ့ talk about kind of what we've been talking about this evening and get some additional input. I know there was also a comment about youth voice, so with going out to the park and talking to families already using. ကျမတို့အထင်မှာတော့ဒီif there's a
ပန်းချံကိုတွားပြီးတော့ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ညီတစုတွေကိုမေးတာဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရင်ကောင်းမလဲဆိုပြီးသူတို့ကိုလဲမေးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်အကြောင်းတွေကိုလည်းကျမတို့အကူအညီတောင်းပြီးတော့မေးမြန်းလို့ရတယ်ဒါအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျမတို့လည်းဒီအကြံကိုဆက်လက်ပြီးတော့ထည့်ပြီးကျမတို့အစီအစဉ်မှာထည့်တွက်မှာဖြစ်တယ် Can I comment if that's okay? ကျွန်တော်လည်းပြောလို့ရမလား Mallory, I do know some of the ရတယ်တဲ့ do play the volleyball at the park, so happy to connect it with them. ဆိုကျွန်တော်ကတည်တယ်ပေါ့နော် volleyball Just ဆိုတဲ့ comment လူ on တွေ the poll. I ကို know comments were available, and thank you for bringing it up, Kevin, and the comment I put on there. I'm going to sound like a salesman here, but as I mentioned at the ECNA meeting, as you all understand, and I'm inspired and encouraged to speak now when Mallory is speaking about the youth. As you all understand, 2026 Denver is World Cup bid in, and so having the futsal even as a discussion as an idea on this is wonderful. so Witness to the say so many hundreds and hundreds of youth that could come out to the futsal and basketball court and use it. Just wanted to give football an example. I understand this တုံး isလို့ 50% ရ of theအောင် members နဲ့ would needသူပြောရတဲ့ $750 မြန်လိုက်တာ that could go towards this basketball court. I just want to share an idea of if we can get a basketball court and a futsal court. I have confirmation numbers with lighting, by the way, lighting that could also be turned on and off automatically. The city and county of Denver can set the time when you want it to be on and when you want it to be off. This type of lighting would not reflect outside of the courts or hit any of, it would not be a concern to neighbors. It would just be lit and shone onto the courts. And that would only cost သူပြောနေတာက futsal နဲ့ဒီ basketball ကွင်းအပြည့်ကိုပေါ့နော်လောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကုန်ကျစရိတ်တွေကိုသူပြောပြတယ်အခုလောက်မယ်ဆိုလို့နောက်မီးတွေကိုလည်းလောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ဒီမီးတွေကပတ်ဝန်းကျင်လူတွေကိုအနှောက်အယှက်ပေးမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီလိုအပ်တဲ့နေရာမှာပဲလောက်မှာဖြစ်တယ်ဒီကွင်းစဉ်ကိုပဲဒီမီးကလင်းမှာဖြစ်တယ် as a community, we can also be willing to fundraise if there is a gap to fill. ကျွန်တော်တို့ကဒီကုန်ကျစရိတ်မှာ young adults to have space, right? ဒီကုန်ကျစရိတ်အခက်အခဲရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် community အလိုက်နဲ့fundraising လုပ်မယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီရန်ပုံငွေရှာလို့လည်းရတယ်။ဘာလို့ဆိုဒီအစီအစဉ်ကဒီစီမံကိန်းကကျွန်တော်တို့အတိုင်းဝိုင်းပေါ့နော်ဒီ community ကလူတွေအားလုံးအတွက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။လူငယ်လူကြီးတွေရောလေးတွေရောသူတို့အားလုံးအတွက်ဒီပန်းချံကလုံးဝအသုံးဝင်မဲ့နေရာဖြစ်တယ် Especially with the World Cup coming up right now, this would be an ideal time also to have something in East Colfax that just got to get done. And so I just wanted to say on behalf of myself and the community, like it's wonderful that everyone is speaking about this. This has been a huge need, not only the last 5 years, but for a decade and a half, as long as I've been around in that neighborhood, you know? And so it's wonderful to see all of this. ကျွန်တော်ကဒီ community နဲ့ကိုစားရောကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ရောပေါ့နော်ဒီအစီအစဉ်ကတိတ်ကောင်းတဲ့အစီအစဉ်ဖြစ်တဲ့ community ဘက်ကနေလည်းကျွန်တော်တို့ရန်ပုံငွေလက်ရှာလို့ရတယ်လှူလို့လည်းရတယ်ပတ်စံငွေရေးကြေးအခက်အခဲရှိပေါ့နော်ဆိုတော့ Thank you. I just wanted to add something if that's okay. ကျွန်တော်လည်းထိပြောချင်တယ် Yeah, I mean, just one of the things that we had been talking about is, and I think Yoel, the number that I was seeing was 155,000 for a double court. That includes lighting, and it would be 92,000 for the single court. That's 50 by 84. ဒီ50 by 84လောက်မယ်ဆိုရှင်92,000ကုန်မယ်လို့သူထားရနော်တဲ့ဆိုတော့ we should consider the possibility of doing a double court is so that ဒီကွင်းကိုနှစ်ခုသုံးလို့ရအောင်လောက်စေချင်တာတော့ပေါ့နော်
basketball ဆိုတဲ့လူတွေလည်းဆော့လို့ရအောင်နောက်futsal ဆော့ချင်တဲ့လူတွေလည်းဆော့လို့ရအောင်အဲ့လို for the city folk. And we have been in touch with a company that the city already partners with, you know, that has skill in building these courts, and we would love to set a follow-up meeting to talk more about it with you all. ကျွန်တော်တို့လည်းပေါ့နော်ဒီအစီအစဉ်မှာပါဝင်တဲ့တာဝန်ရှိတဲ့လူတွေနဲ့ဒီ company တခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီကွင်းတွေကိုprofessional ဆန်လုပ်တဲ့သူတွေနဲ့လည်းချိတ်ဆက်ပြီးတော့အစည်းအဝေးတွေလုပ်လို့ရလားလုပ်ချင်တယ်ပေါ့နော် I mean, that's the type of surfacing that I think our budget allows. But, you know, အခုကျမတို့ရဲ့ budget ကအခုကျမတို့လုပ်တဲ့နေရာ that's where we'll do the cost estimating. နဲ့ But, you know, it's a little more တိုက်အောင်ပေါ့နော် budget ဆွဲထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အခုကဘယ်ဟာအားလုံးအတွက်အကောင်းဆုံးဖြစ်မလဲနောက်အဲ့ဒီ team မှာပါတဲ့ team မှာဘာတွေပါလဲဆိုရင်တော့ပြန်ဖြတ်ရတဲ့ဂျေးခါလေးရှိတယ်ရှိပြီးသားနေရာလေးကိုပြန်ဖြတ်ပြီးတော့ပြန်ပြုတ်ပြင်မွမ်းမှမယ်ဆိုတော့လေးပေါ့နော်နောက်ပြန်ကြည့်ပေးပါဒီ site လေးတွေကိုလည်းပြန်ကြည့်ပေးပါတဲ့ဆိုတော့နှစ်ခုတော့ကျမတို့လည်းလုပ်ချင်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကစားကွင်းကစားတခြားကစားရမယ့်နေရာတွေမရှိတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် in terms of the budget, we do have those trade-offs. I was just going to say, Amanda. Oh, go ahead, Steve. Yep. Can you flip back onto the site analysis screen and just kind of, you know, one of the things that when we're talking about the trade-offs and we do have considerations when you can see the amount of trees within the area there. There's also underground utilities, irrigation lines. There's drainage. Which in particular is, you know, one of the issues that we're trying to solve with this, how these fields work or don't work. And so ကျွန်တော်တို့ကအခုအခက်အခဲတွေ့တဲ့နေရာတွေပေါ့နော်ဥပမာဒီကွင်းကိုဘယ်မှာလောက်ရင်ဘယ်နေရာတွေကိုထိခိုက်မလဲစီမြောင်းကိုဘယ်နာကနေလောက်ရမလဲဆိုတဲ့အချက်လေးတွေလည်းစဉ်းထိပြီးတော့တုံ့တက်ရမယ်ပေါ့နော် does that make sense? ဆိုတော့နေရာအလုံးအလောက်ရှိမလားဆိုတာကိုလည်းထိစဉ်းစားဖို့လိုတယ် You know, this is a drainage basin here, so there's an outlet here. So we have to kind of honor those contours here to allow the park to drain properly. We have an existing inlet here that captures that water that flows into here. And we have another existing inlet here where there are lots of utilities. I think there's water, storm coming through here. That's why you don't quite see a court footprint here, as well as all the electrical. So ဒီနေရာလေးမှာတော့တခြား electric မီးတိုင်တွေတခြားနေရာလေးဒီနေရာမှာတော့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ခုနကသူထိုးပြတဲ့နေရာလေး It's awesome that the community is willing to fundraise for that and you know ကျွန်တော်တို့ community ဘက်ကနေလည်း fundraise ဒီရန်ပုံငွေလောက်ပေးဖို့so thank you ပြောကြရဲဆိုတော့ကျေးဇူးတင်တယ် What I was saying with the mini pitches and what Brenda was saying, that would also include basketball, so it would be both. Okay. Yeah, and the ones like Place Bridge Academy is, you know, a school that a lot of our neighborhoods kids go to, and they installed two side by side courts that are 84 by 40, and that could be, you know, hybrid courts. And then another example is like an 84 by 50, you know, which would be a standalone court that would be pretty close to basketball regulation sites. Yeah, maybe I'll go visit Place Bridge Academy.
Well, thank you both for providing that information. I want to be respectful. ညစလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်တဲ့အားလုံးအချိန်ပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်တယ်နောက်နှစ်ယောက်စလုံးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်ပြီးတော့ဒီတခြား community ကလူတွေရဲ့ပါဝင်မှုကိုလည်းကျမတို့ကဆက်လက်ပြီးတော့သူတို့နဲ့ဆက်သွယ်မယ်ကျေးဇူးတင်တယ်အချိန်ပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်တယ်ဒီညမှာပါဝင်တဲ့လူအားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဒီစီမံကိန်းမှာစိတ်ဝင်စားမှုဆက်လက်ပြီးတော့ပြပါဒီ team ကိုလည်းကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you guys. Appreciate it. Side note for the planners, if you wouldn't mind just keeping in mind the litter. That's my biggest issue. And I put that in the, there are so many people who there is just buckets of trash next to the garbage cans, which and Richard was putting in there. I walk around with a bag with my dog every day and pick up trash. And not that there's not enough trash cans and I don't actually know how to solve it. But just keeping in mind if we have barbecue pits and if we have all those kind of things, that's more litter, that's more people just throwing chicken bones so my dog can choke on it. I'm very nervous. Yeah. Okay. And I hear you. we're certainly going to go through all the chat in detail after this meeting as well, but there's a number, you're not alone. There seems to be a number of people with similar comments about သူပြောတာကမြို့သမီးတယောက်ပြောတာကကျမလမ်းလျှောက်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်အမိတ်ပုံးရှိတယ်ဒါပေမဲ့အမိတ်ပုံးအပြင်မှာပဲအမိတ်တွေကအကြည့်ရှိနေတယ်ပေါ့နော် barbecue တွေလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအယိုးတွေကိုအပြင်မှာပြစ်တာတို့လုပ်ရင်တော့ကျမအခွေအစားမြေမှာကိုလည်းစိုးရင်တဲ့ဒါလေးတွေလည်းထည့်စဉ်းစားပြပါ Okay, I'm going to go ahead and close the meeting. Thank you, everybody. Thanks.